The JCPS cluster will ensure that the national and provincial elections, the 7th, will be conducted in a safe and secure environment. Umphathiswa wezokhuseleko uThandi Modise uthi isebe lakhe liseke igqiza elizakujongana naziphina izenzo zolwaphulomthetho phambi konyulo lwalenyanga izayo lukazwelonke namaphondo. Well, I'll tell you what, I don't think he meant that, but Pirates don't mind anyway. Amabhakabhaka ebethele ugqirha nezicaka iRoyal AM ngamanqaku amane eqandeni emva kwendlu kokwayo kwibala laseHerigwala eMpungundlovu ngalo emva kwenyini. Molweni emakhaya nankuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umphathiswa wezokhuseleko uThandi Modise uthi isebe lakhe sele liseke igqiza lamagosa ezomthetho nokhuseleko ukuze lijongane nazo zonke iziganeko zolwaphulomthetho phambi kosuku lwezonyulo. Ethetha nentatheli ePitoli, Modise behamba nomphathiswa wamapolisa uBhekicele, owemicimbi yezekhaya uAaron Motsoaledi, obudlelwane namazwe ngaphandle uNaledi Pandor, kuquka nomphathiswa kwiofisi yobumongameli uKhumbudzo Chabeni. Umphathiswa wezokhuseleko nguye ebekhokela le ndibano nentatheli egxile kumaphulo abanawo ekukhuseleni uluntu ngethuba lezonyulo. Wongeze ngelithi baza kuzibeka phantsi kweliso elibukhali indawo zoluntu kuquka i-National Key Points kwaye nayiphi na indawo enokuthi idinge ukhuseleko. No one has the right to intimidate and prevent others from exercising their constitutional right to vote for a party of his or her choice. Umphathiswa wamapolisa uBhekicele uthi baza kuthumela inani eloneleyo kwindawo ezithanda ukuba nodushe ze bakhusele abavoti kuquka oceba abonokuthi badinge ukhuseleko. July 2018, a special team was formed to deal with political violence in the province of KZN. That team has expanded its mandate to other provinces. Ugqirha Aaron Motsoaledi nomphathiswa wemicimbi yezekhaya ukhuthaze uluntu ukuba lusondele kwizakhiwo zesebe lakhe ukuzokukoleka izazisi zabo. Apply for IDs and not correct them. We discovered that most of them are people who already have IDs, but they've got the green barcoded ID. They've now applied for a smart card. Umphathiswa wokhuseleko uThandi Modise uvalelise ngelithi onke amagosa ezomthetho nokhuseleko aza kuqinisekisa ukuba unyulo oluzayo luza kuhamba ngaphandle kokuphazanyiswa. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthembise ngokuhlawula qho ngenyanga abafundi abanemfundo nomsila ze ongeza ngelithi imfundo izokuba basimahla phantsi kolawulo lombutho wakhe. Lokho Malema begaya inkxaso eDavidton eGauteng. Abancane nabadala bebephume ngobuningi bezobona umholi we-EFF uJulius Malema bezomoboleka indlebe njengoba ubekhankasa eDavidton. uMalema uthi ke uzolwa iqede inkohlakalo. Let them do what they want to do. Rina, we're going to fight for victory on the 29th of May. We're going to remove corruption in union building. So Davidton, this is your chance to make history. Umholi we-EFF uthi ke abantu bangamangali bayitshela ukuthi load shedding isiphelile. Cha, ayiphelile, izobuya emva kokhetho. Load shedding is because of a man-made crisis. How no inale le World Cup ya rugby. Load shedding asanga ya baona. Jalo mutagasi utsiba yuango rona le World Cup ya rugby. Iya boncha ntwe gore e controla ke motho. Uthi ke banali iqhinga namasaphosile ukuthi ke abantu abangasebenzi kube khona abakhangezwayo ukuze bakwazi uxosha ikateziko. Wonke amaqembu ezombusazwe aphume ngobuningi aqomisa amavoti endaweni ezihlukene. Wena owabona insizwa yena kusizilwayo ishela intombi, qomisa intombi izama ukuzuza inhliziyo yayo. Kuyocaca ngenyanga ezayo ke mbukela ukuthi yiliphi iqembu elikwazile ukuthi lithathe inhliziyo zabavoti. NgiuCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngiseGoli.
Aphume ngendlu amalungu nabaxhasi be-ANC ukuya kuzimasa irali ye-ANC kwibala ePhuraditshaba eQwaqwa eFreystata. Le ndimbani mothusile umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa esithi sisiqinisekiso sokuba lo mbutho uza kuvotelwa ngesininzi kunyulo oluzayo lukazwelonke. Ebequkumbela iphulo lakhe lokugaya inkxaso kweli phondo emva kokulityhutyha engena umzi nomzi. Ingxelo iyalandela. Kusenjalo usekela mongameli we-ANC uMnumzana Paul Mashatile bethetha nabahlali eSebokeng kwingingqi yaseCitibank phakathi kwezikhalazo zabahlali lizinga lolwaphulomthetho eliphezulu, intswelangqesho ingakumbi kulutsha nokusetyenziswa kweziyobisi ngabantu abatsha. Eyona ngxaki sijongene nayo intswelangqesho kwezinyanga zine zigqithileyo ndiqhekezelwe kathathu luqatsele ulwaphulomthetho. Angithi ngihlale ngisho ngithi ngizawufela la ngiqale khona. Ekhuthaza uluntu kuba luphume ngobuninzi liyokuvota. ukaMashatile uphawule ukuba kule minyaka engama-30 iqela elilawulayo libe nemingeni, kodwa uthi kuninzi okwenziwe yi-ANC. Ubongoze uluntu kuba lunike i-ANC ithuba lokuba iqhubeke nomsebenzi eseliwuqalile kule minyaka engama-30 yedemokrasi. We have not reached everybody, and that's why we're saying let's continue to work with our people, because together we can do more and more. There are many people we have to reach out to, but we must not accept the narrative that the ANC has not done anything. The challenges are there, of course. There are many people, but we have built millions of houses. We have reached out, we have given grants, we have built roads, but people are many out there. Ukanti usosiba jikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula ebegaya inkxaso evostile ngaseBholani. Uthi ANC inakho ukushenxisa i-DA elulawulweni kwiphondo laseNtshona Koloni kunyulo likazwelonke oluzayo. Kwalapha ezindabeni umphathiswa wezothutho uSindisiwe Chikunga uthi ukuphuhliswa kwakho kweziseko zendlela N2 phakathi kweMonti neQonce eMpuma Koloni yeminye yemizamo karhulumente yokutsala abatyali izimali kweli phondo. Usabukela indaba kunqaphambili SABC1 zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela sicela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofi usubscribe wenze njalo. Masiphinde silume kwinqaku elihamba phambili ngobusuku. Umphathiswa wezokhuseleko uThandi Modise uthi isebe lakhe sele liseke igqiza lamagosa ezomthetho nokhuseleko ukuze lijongane nazo zonke iziganeko zolwaphulo-mthetho phambi kosuku lwezonyulo. Ethetha nentatheli ePitoli, Modise behamba nomphathiswa wamapolisa uBheki Cele, owemicimbi yezekhaya uAaron Motsoaledi, obudlelwane namazwe ngaphandle uNaledi Pandor, kuquka nomphathiswa kwiofisi yobumongameli uKhumbudzo Tshabeni. Umphathiswa wezothutho uSindisiwe Chikunga uthi ukuphuhliswa kwakho kweziseko zendlela N2 phakathi kweMonti neQonce eMpuma Koloni yeminye yemigqaliselo karhulumente yokutsala abatyali izimali kweli phondo. uChikunga utyelele amaphulo amane kaSandra lajolise kuhlaziyo lwendlela ezinkulu kwiphondo eMpuma Koloni. Ngonyaka ka-2021 kwakhiwa nokulungiswa kwezindlela kwaxhamla oosomashishini abasabakhulayo abangama-230. Isebe lezothutho lithi utyalo-mali olwenziwa ngokwakhe ezindlela luza kulukhulisa uqoqosho lwephondo lempuma Koloni. That we build and construct as the Department of Transport, we know that it's not just about road only, it's about investment again. Because somebody will say, now I can come and build my company or my firm, my whatever here, because there is good road. And therefore for us, roads is about investment as well. It's about creating other opportunities that grow the economy of South Africa. uChikunga ukwathi kuchithwe i-155 million yerandi kudala amathuba engqesho ngaphezu kwewaka kokulungiswa kwezindlela. You can't build such a structure without people. So ours is labor intensive in that you've got people that you employ to do the work itself. Isebe lezothutho ephondweni lithi le misebenzi kwezindlela iza kuqukunjelwa ngeyeSilimela kulo nyaka.
Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndiseMonti. Aphume ngendlu amalungu nabaxhasi be-ANC kuya kuzimasa irali ye-ANC kwibala ePhuthaditjhaba beQwaqwa eFreystata. Le ndimbani mothusile umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa esithi isiqinisekiso sokuba lo mbutho uza kuvotelwa ngesininzi kunyulo oluzayo lukazwelonke. Ebequkumbela iphulo lakhe lokugaya inkxaso kweli phondo emva kokulityhutyha ngena umzi nomzi. Nje elingangenyanga phambi komhla wonyulo amalungu nabaxhasi be-ANC baphume ngobuninzi ukuya kuphulaphula kuba inkokheli yabo ibaphathele ntoni. Le ndimbane mongameli we-ANC uthi mnike isiqinisekiso sokuba lo mbutho uza kuphumelela ngesininzi. Well, people have turned out here today in their thousands, tens of thousands, and that obviously gives me a lot of confidence in their own understanding of the fact that the ANC should continue to govern, we should continue to do what it's doing, despite some of the weaknesses that there have been, and they have confidence that the ANC has the capability, it has the leadership to do well and to correct itself, and to do well and good by the people of South Africa. So this is clear evidence as far as I'm concerned. And wherever I go throughout the country, I'm finding this to be a prevalent occurrence. So that speaks a lot about the pull of the ANC. And that's why I say, whether people like it or not, the ANC is here to stay. And you better make peace with it. And just accept that you will always play a secondary or a third role here in South Africa whilst the ANC leads. Umnumzana Ramaphosa uxelele abahlali ukuba kungabi namanzi kwabo nokukhawulelwa umpane iza kuba into yezolo. I-ANC kwajonge ukuvuselela imizimveliso eyavalwayo kummandla wemaluti aphufung. Amalungu nabaxhasi balombutho bathi bayathemba ke ukuba zonke izithembiso zawo ziza kuzalisekiswa emva konyulo. I-African People's Movement imemelele ukuba inkqubo yesebe lemisebenzi yoluntu inatyiswe ukuyoma kubemi abaminyaka ingama-59 endaweni yama-35 weminyaka ephela kuyo ngokomgaqo-nkqubo wangoku. Inkokheli aphemo Vikizitha Mlotshwa ibeke elubala amanyathelo weliqela eBergville kummandla waseDrakensberg KwaZulu-Natal. Indawo yaseBergville icebe ngezokuvakasha njengoba yakhele ngaseyintabeni zokhahlamba. Kepha bendawo bathi kuncane abakuhlomulayo kulokho. Unkosikazi Tiki Bhengu walapha ulima ngomthunzo wenkukhu ukuyiphilisa yena nomndeni wakhe ongasebenzi. Uthi udinga igunya lokuhweba njengoba iAphemo nayo isemkhankasweni ukubanika imvume abalimi bensango. Insango ngiyazama ukuyilima, ngizama ukuphilisa ngayo ukuthi uma ngingasadliwe bayafika abafana beyithenge behambe bayodayisa. Ezinye izakhamuzi zikhala ngokugqoza kwentuthuko lapha. Umgwaqo nebloko kimi engifuna ngafuna nendlu anginayo. Umengameli weAphemo Vikizitha Mlotshwa ufuna ukuthi imboni yamatekisi ixhaswe uhulumeni ukuze kwehle nemali yokugibela kubagibeli. Umlotshwa uthi iqembu lakhe likhankasela ukuthi amathuba omsebenzi anikwe nabantu abaseminyakeni kusuka ku-18 kuya ku-59. Uhulumeni obusayo usinika igrant njengomasipala lo phethwe yithi nje ophethwe iAphemo usinikile igrant yokuthi asiqashe u-18 to 35 kodwa thina sibe sesengezelela ngeyethi budget ezomasipala ukuze sinikeze nalabo abano-36 ya 59. Ey'ndabeni za-SABC nginguVusi Khumalo okhahlamba. Nanjengoku ulawulo lwesithandathu leParlamente lusondela ijelo leendaba ze-SABC liphefumlelane namanye amaqela ezopolitiko malunga nokuhle nokubi abakuqapheleyo kwiminyaka emihlanu edlulileyo. Amaqela ezopolitiko ayangqinelana ukuba ukususwa esihlalweni komkhuseli woluntu uBusisiwe Mkhwebana neejaji ezimbini ayonto iginyisa amathe kwaphela, kodwa akwasengele ethungeni elinye ngelithi izigqibo ezithatyathiweyo yiParlamente bubungqina bokuba amanyathelo ngokomgaqo-siseko awayilizelwa. Participating in, for example, the ad hoc committee
on whether the public protector should be removed from office. That was a highlight, but it was also a low light. How we really pushed hard in the Rules Committee to try and get the recommendations by the Zondo Commission really implemented, while we were defeated in doing so. Inkatha Freedom Party kuluhlu lwemiba eyithezela phansi phambili izityande igila ngokuphulukana kwayo nenkosi Mangosuthu Buthelezi ngokubeka kwakhe inqawe. Not only to the party but to Parliament and the country. And, his wisdom was always valued. Kananjalo ayanqwala maqela ukuba ukugubungela koqubule gqitha i-COVID-19 kuyiqhoqe ngokumandla lekota kodwa indlu yowiso-mthetho yalawula kuhle noko. In that process, also be able to devise ways and means using the virtual platform to be able to do our work and pass pieces of legislation. Ukanti idangatye latshisa ipalamente ngo-2022 loba sisithwa kumbe ingakumbi izivubeko zobhubhane zazingekathomalali kodwa amalungu epalamente abulele amagosa ngemigudu yokuqinisekisa indlu yowiso-mthetho iyaqhuba phantsi kwenhlaninge yemingeni. Kokuhlokwa izolo uCabza de Small noMthunzi baphume izandla ngeentshinga ezine kumsitho wamawonga womculo weMetro FM nobubanjelwe eMbombela eMpumalanga. Inkwenkwezi eziqaqambileyo zicondebe kuhle kwi-black carpet zivathe ngokwesinxibo esithi Black to the Future. Amawonga weMetro FM abenobusuku obuqhakazileyo kambe ke ababeyinxalenye bathabathe ithuba lokuqaphela iminyaka engama-30 wenkululeko. Freedom is everything. For the mere fact that the Metro FM Music Awards are being held on Freedom Day is in and of itself symbolic. 30 years ago we couldn't gather as a people like this. Lo msitho wamawonga uqala ngezinga elisemanqwanqweni phakathi kwamanye amacandelo womculo aqhwatyelwe izandla ibe ikwaito, i-African pop, amapiano, i-jazz, i-gospel nezinye. Ukanti ibe bubusuku obungenakulibaleka obu kuCabza de Small noMthunzi nabathi wejize ngamawonga amane wala macandelo elokugqwesa kwintsebenziswano udidiyelo locwecwe kumapiano necandelo elisoloko lijongwa ngamehlo abomvu lengoma yonyaka nabayiphumelele ngengoma ethi Imithandazo. Izwa imi uLwandlunkulu wongwe njengemvumi yonyaka, uMakhadzi wawongwa njengemvumi eqaqambileyo kwabasetyhini logama kumacwecwe womculo wevangeli kuphumelele uNtokozo Mbambo. Kananjalo amawonga womzila ozinzileyo athi wejize uOskido neqela iBoom Shaka nababenohambo lungaphaya kwama-30 kwezobugcisa. Osaze ngobuso elizweni uTyler ubengundaba mlonyeni ngokufumana iwonga lokuzakhela igama kwihlabathi jikelele. Ukanti ke isihlandlo esichukumise inhliziyo zompo nomxesi bekukucula kukaVusinova ingoma ezibuyisa inkumbulo nokuhlonipha imvume engasekhoyo uZahara. Idabi lokulwela indawo yesibini kwilogi ye-DStv Premiership liyaqina kwaye kubonakala ngathi kuyakude kube sekugqibeleni kuqangiswana. I-Orlando Pirates ityatyushe iRoyal AM ngemvula yamanqaku amane kwimbande yesikhova kwibali iHarry Gwala eMgungundlovu ngale njikalanga. Umduduzi Ndlovu usiqulunqele lengxelo. iRoyal AM ihlangana netimbila titfusa tiholwa ngelemhlophe embili ngesikhathi ivakashelwa i-Orlando Pirates eHarry Gwala Stadium ePietermaritzburg lomuhla Nzambama. I-Orlando Pirates ithole ipenalty esiwombeni sekuqala kwasukuma Patrick Maswanganyi wavele wayivalela enethini. Uyiwe khefini ngaleli goli linye ecanzeni. Ngase kuqaleni kwesiwombe sesibili Talente Mbatha uthite naye sanibonani emabhakabhaka washaya igoli lakhe lekuqala laleli cembu. Umfana lomncane loneminyaka lelishumi nemfica ngo-19 ngelo ngelulwimi lokucela litiya. Ngisho Relebohile Mofokeng ushayile igoli lesithathu lemabhakabhaka. Maybe needs to just drop a shoulder, doesn't have to. That's a beautiful finish. Composed, cool, sold the goalkeeper a dummy. No chance for Mpoto. Pirates lead by 3-0. Sibhekile sekugcina semabhakabhaka sibethelwe nguKabelo Dlamini waseDavidton. Ngaleli hleke ligoli embukeli buka. Well, I'll tell you what, I don't think he meant that, but Pirates don't mind anyway.
What can you say to a quarter of his line completely? Like you said, you don't expect a player to take a direct shot from there. Emabhakabhaka besedlula ke ngamagoli lamane ecanzeni. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC eJozi. Ngokuma sicaphula izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp ngembasa zemetro ebezibanjwe izolo. Ngenelisekile ngabaphumelele kumametro FM ikakhulukazi ngithanda ukubongela uNtokozo Mbambo. Ndithi untshu kubo msasaza abaphumeleleyo benze kakuhle kakhulu umsebenzi wabo nokho wenzeke kwayimpumelelo. Abaphumeleleyo kuma Metro Awards baqhwabela izandla kakhulu. Iyakhuthaza lanto ke kuba yonke into eyenziwayo ngangumdlalo webhora ngabagijimayo ngangazamanqindi nezomculo siziqhwabela izandla xa bewinile. Ndiphuma nale kaMthandazo Gatya mna yokuphumelela kwakhe iBest Song of the R&B. Usebenzile la mfana untshu kuye. Indonwatyiswa ke mna ke kweza awards xa ndibona kuqatshelwa indima eyakhangathwa liqela lomculo iBoom Shaka nomcela bathe bawushiya kumkhakha womculo. Masibabongela abafana. Basebenzile, basebenze kakuhle kakhulu. Ilanto ukuthi xa usebenze kanzima ke iziphumo zibazihle zifana lezi. Mina nginelisekanga lapho kumaskandi umkabizezwe zonke nolwandle unkulu bebakhona. Kodwa sibheke bona basiqhamuka nje umunye umuntu isikhaleni aqhamina ngonobanga ngempela. Basebenzile abafana uCaptain Small nethimba lakhe njengoba sibabonile izolo bebephindela estage boqoqa izinto ocaca ngempela ukuthi bekuyilona usuku labo. Kuhle kakhulu ukubona uCaptain Small kuba uyena uthatha yona le ndebe le. Uyambona ukuthi uze ngobuso emhlweni. Thathe lithuba ke ndivuyisane kakhulu nabaculi abathe baphuma bephethe intaphane yembasa. Iwuntshu ke kubo ngakumbi lo mfana uCaptain Small hayi uyasebenza kakhulu kwelicala lehlobo lehouse. Ngalo ndlela siuqonqothela uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze ezangomso siza noxa bethu ngesizulu okwangoku ke siphuma ngengoma ephumelele iSong of the Year kamnandi mawethu. Senijabule ngaphe lomihlukene imindeni thando lwakho lusalele aye awu baba you say baba senijabule ngaphe lomihlukene imindeni thando lwakho lufanele asambe izwa